Matthew bung 2 chang 14, 15. Veuvin, Joseph amangin Pakai vantil khat in, thouvin lang naosen le anu puijin lang Egypt gam a jamlut pi tan. Chule athu kapeh kahsen chua chun um jingin. Ijeh inem itile Herod in naosen chu suhbang dinga ahol ding ahi, ati. Chuin ama jan in athoudoh in naosen le anu akipuiyin Egypt gam ajon tan ahi. Ahsi lekhathemon Herod lengpa koma naosen penna mun aseipeh lou phat uvin, lengpa jong alunghang tan. Hijeh a chu Bethlehem le akimvel sese chu chapang kum 2 a lhah noilam se athat gam tan ahi. Hiche thilsoh masang hiuva chu Pathen vantil in Joseph koma naosen le anu chu Egypt langa jampi tan atile apetpetna chu Joseph jong thoudoh a, Egypt langa ana jampi a kona naosen chu huidoh ahi. Hichea jong hi veleu hen. Joseph koma vantil in thouvin lang naosen chu Egypt langa jampi tan atia chu, Joseph jong thoudoh jinga naosen le anu chu ajampi jing ahi. Hiche laitah hi Joseph Pathen alhendoh lona pentah chu, apetpetna aseisei bol jetjet kiti hi Pathen a dinga manlutah mantamtah ahi. Hiche jeh a chu naosen chu ana hingdoh ahi. Naosen chu ana peng ta jongle phatecha avetup ding ana umlou hile Herod lengpan atha hol a chu jao thouthou ding ahitai. Ahinla nu le pa thungaitah Joseph le Mariam jeh a chu ana hing galkai ahibouve. Pathen in thu asei poupou le apetpetna thungai kiti hi Pathen in angaisang mama jingin ahi. Tunin jong, Lhagao Thenga penthahna dihtah kiti hi Pakai Jesu pen thusim tobangma ahi e. Mariam in keima Pathen sohnu kahi, nasei bangbang u chu hitahen, tia ahinna pumpi akipeh lhah chun, Lhagao Thenga konin naovopna chu ana nei ahitai. Hitobanga chu, nahinna apumpia nakipehlutna, Pathen naseisei bol tang kate nati thei poupou le, Pathen Lhagao Thengin thil kidangtah nahinkhoa ahin bol ding ahi. Dihtah a penthahna din Pathen tahsan theitah hi angai e. Eiman Pathen itahsan ding go keu hilouvin, Pathen tahsan thei mi hi jong angai e. Pathen in eitahsan loule penthahna hi thil hahsa ahibouve. Hijeh a chu, eihon jong Pathen i lungthim kisih puma ihol uva, atah atah ihol phat uleh ithil hol dan u chu Pathen in amu sohkei ahi jeh chun, atah a ihol u, alhem a ihol u aboncha Pathen in ahet sohkei ahi. Eihon kachonset kakiphondoh sah tai ti jongleu hen, nathil phondoh banga chu kitah ding nahi hinam? Nakiphondoh a chu ipi ipi hijongle Pathen in adeidei bol tange, natia nakipehlhahna chu adih ahi poupou le Pathen in nachonsetna ngaidam intin, nagal lelna jong nalahdoh peh tha ding ahi. Achunga isei ma bang uvin, pengthah jongleu hen, asunga hung peng Lhagao Theng hinna dinga suhjam toujampi thei nahi hinam? Nalungsunga peng Lhagao Theng huhdohna ding le vahkhangna dinga chu Pathen in nakoma aseisei nanop jetjet ding hinam? Achutile Pathen natahsan lou lou hel ding, nalhagaova penthahna chu bailamtah a namu ding ahi. Pathen tahsan thei nahile penthahna jong nanei ding, chule Pathen in aseisei bol jetjet mi nahi ding ahi. Pathen in angai jouse phatthei boh tahen.